anjloknya ringgit ke level 4,76 per dolar Amerika Serikat yang merupakan level terendah dalam 25 tahun terakhir. Artinya rakyat kurang berbelanja akibat harga barang yang melambung tinggi. Ini bukan berita yang perlu dibanggakan. Lihat, rakyat sedang mengeluh. Ada yang menangis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua. Anjloknya ringgit menyebabkan aset-aset di Malaysia menderita, dikarenakan semakin melonjaknya suku bunga Amerika Serikat, yang menyedot dana kembali ke negara Amerika Serikat, karena negara Amerika Serikat merupakan negara dengan perekonomian terbesar di dunia. Kemerosotan nilai tukar ringgit, dengan kinerja terburuk di negara-negara berkembang di Asia tahun ini, yang berdampak terhadap biaya hidup yang semakin naik, hingga mematok mata uang untuk membantu mengurangi tekanan harga-harga di Malaysia, yang mengakibatkan semakin terjepitnya perekonomian warga Malaysia. Pemerintah Malaysia meyakini bahwa dedolarisasi dan penggunaan produk lokal harus ditingkatkan. Pernyataan terbaru pemerintah negeri jiran tersebut berkaitan dengan anjloknya ringgit ke level 4,76 per dolar Amerika Serikat yang merupakan level terendah dalam 25 tahun terakhir. Wakil Menteri Keuangan Malaysia Datuk Seri Ahmad Maslan mengungkapkan bahwa Malaysia perlu menggunakan mata uang lokal dalam kegiatan perdagangan untuk memastikan nilai ringgit dan perekonomian negara tetap kuat di tingkat global. Ia menuturkan bahwa penggunaan mata uang lokal secara luas dapat mengendalikan penurunan ringgit yang disebabkan oleh faktor eksternal, terutama terkait ketergantungan pada dolar Amerika Serikat. Adapun menurut Wakil Menteri Keuangan, warga Malaysia perlu meningkatkan penggunaan barang lokal untuk memastikan stabilitas ringgit. Pemerintah ingin melakukan substitusi impor yang diharapkan dapat mendorong masyarakat lebih sering membeli barang lokal dan dalam jumlah yang banyak. Lebih lanjut, Wakil Menteri Keuangan menyebut bahwa tingkat perekonomian Malaysia tergantung pada fluktuasi pertumbuhan ekonomi, tingkat pengangguran, dan proyeksi defisit atau tingkat inflasi. Sebelumnya, Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim menuturkan bahwa pemerintah berencana untuk menggunakan pendekatan dedolarisasi untuk mendorong perdagangan antar negara-negara lain menggunakan mata uang ringgit. Sementara itu, sebagai informasi, mata uang Malaysia ringgit jatuh ke level 4,76 per dolar Amerika Serikat pada pekan lalu. Level tersebut merupakan yang terendah sejak tahun 1998 atau tepatnya dalam 25 tahun terakhir sejak krisis keuangan melanda Asia. Institut Penyelidikan Ekonomi Malaysia MIER melaporkan indeks sentimen pengguna dan indeks situasi perniagaan bagi suku kedua. Saya minta dengan Larut, bukan minta kat belakang tu. Disebabkan permintaan daripada pengguna juga menurun. Bagi laluankah? Imbangan dagangan Malaysia juga menguncup daripada 26.7 bilion ringgit pada Mac 2023 kepada 12.4 bilion ringgit pada November 2023. Artinya rakyat kurang berbelanja akibat harga barang yang melambung tinggi. Ini bukan berita yang perlu dibanggakan. Turun padanglah, dekati rakyat. Lihat, rakyat sedang mengeluh. Ada yang menangis. Masa Perikatan Nasional Perintah dulu pun harga barang tinggi juga. Rakyat masa Perikatan Nasional Perintah dulu pun harga barang tinggi juga. Tadi Larut menyebut. Sila duduk. Okay. Amaran pertama, kalau berdiri tanpa kebenaran, saya akan bagi henti. Terima kasih Tuan Tua. Tuan Tua ni marah tapi senyum. Ini. Silakan. Yang Buah Mak Tambun umumkan jumlah pelaburan diluluskan approved investment tertinggi dalam sejarah. Tahniah dan syabas. Pelaburan diluluskan dengan pelaburan langsung asing, dua perkara berbeza. Yang Buah Mak Tambun. Kayu ukur sebenar prestasi pelaburan dan ekonomi sesebuah negara adalah aliran masuk pelaburan terus bersih atau bukan hanya approve investment. Inilah yang berlaku dengan macam-macam pengumuman sebelum ini. Berhentilah daripada bersikap ostrich syndrome.
yang menyorok kepala dalam pasir dengan tidak mahu mengakui masalah serta kelemahan yang berlaku dalam kerajaan. Lebih buruk lagi jika kelemahan itu cuba ditutupi dengan menuding jari kepada pihak lain. Jangan sampai seperti pepatah Melayu, buruk muka, cermin dibelah. Tuan Ketua, hari ini rakyat bercakap soal kejatuhan nilai ringgit. Di mana ringgit mencecah paras terendah ringgit 4.8. 4. Nah, itu dia. Sekali lagi. Berbanding dolar Amerika Syarikat dan hampir menyamai paras terburuk ketika berlakunya krisis ekonomi 1997-1998. Secara kebetulan, Menteri Kewangan ketika ringgit terburuk pada 1998 dan semasa ringgit menjunam RM4.80 sekarang adalah orang yang sama. Orang yang sama. Kejahatan nama. Tuan Ketua, boleh saya sebut nama? Jangan ya. Tuan Ketua tak bagi. Saya dengar Tuan Ketua. Kejatuhan nilai ringgit ini sesuatu yang serius kerana yang menjadi mangsa adalah ekonomi negara dan sudah tentu rakyat jadi mangsanya. Harga barangan import khususnya yang berkaitan makanan melambung tinggi. Apa kerjaan buat? Menteri Komunikasi kata kabinet tak bincang isu ringgit jatuh RM4.80. Apakah isu ini tidak penting kepada kerajaan? Mana tanggungjawab kerajaan dalam isu serius ini? Apa nak jadi dengan kerajaan ini? Dulu bila ringgit jatuh, walaupun tidak seteruk sekarang ini, berdegar-degar suara Yang Amat Berhormat Tambun. Saya ulang kenyataan Yang Amat Berhormat Tambun pada 11 September 2022 semasa berceramah di Taman Melawati. Apa Yang Amat Berhormat Tambun kata? Saya ulang di sini. Harga import naik sebab apa? Sebab ringgit jatuh. Sebab apa ringgit jatuh? Sebab hang tak reti jaga negeri ini. Kemudian pada 4 Oktober 2022, dalam Dewan Yang Mulia ini, Tambun dalam nada keras menyerang Menteri Kewangan ketika itu. Saya ulang, kenaikan harga makanan itu dikaitkan dengan kejatuhan nilai ringgit. Walaupun Menteri Kewangan sebut tidak membimbangkan. Inilah Menteri Kewangan satu-satunya di dunia yang tidak bimbang nilai ringgit jatuh. Saya hairan. Semasa kempen pilihan raya umum ke-15 pada 15 November 2022, apa kata Yang Amat Berhormat Tambun? Saya ulangi lagi. Saya minta maaf, saya kena minta maaf dengan Presiden saya dulu sebab dia sebut ni, bukan dia sebut. Ketika itu Ketua Panggang sebut, Muhyiddin ringgit jatuh, Ismail Sabri ringgit jatuh, Muhyiddin harga barang naik, Ismail Sabri harga barang naik. Sebab tu kena tukar bagi ke Anwar, kerana Anwar harga barang akan turun. Lepas tu tak apa, dia sebut lagi pada 16 November 2022, bagi saya jadi Perdana Menteri supaya harga barang turun dan ringgit naik. Tiba-tiba sembang kari hari ini. Dia kata apa? Jangan jadikan isu kelemahan ringgit sebagai senjata politik. Apa nak jadi? Bila kena batang hidung, dia tai chi habis. I would like to remind the Prime Minister, you are the Prime Minister and the Minister of Finance. Take the bull by the horns and be responsible. Dengan izin, Tuan Puan. Mengapa tidak ditubuhkan jawatan khas khas untuk diumumkan pelan kontingensi dengan segera? Cari jalan keluar, selamatkan negara. Sebab itu, kalau pada 4 Oktober 2022, ketika bergelar Ketua Pembangkang, Yang Amat Berhormat Tambun boleh marah Menteri Kewangan disebabkan ringgit jatuh, sekarang ini Yang Amat Berhormat Tambun Perdana Menteri yang memegang tampuk kuasa sebagai Perdana Menteri
Yang Amat Berhormat Tambun patut marah juga Menteri Kewangan yang ada sekarang ini. Kena pecat Menteri Kewangan yang ada hari ini. Kerana prestasi Menteri Kewangan ini lebih teruk daripada Menteri Kewangan sebelum ini. Saya hanya minta supaya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pecat Menteri Kewangan yang ada hari ini.